Di hwn yn rowlio? OK, ti'n cael sip o cwrw. Croeso'r cyfeliad. Just bits rhwng y tunes o bethau. 2 gem. Iawn, go. Beth ydyn ni ydy band Cymraeg Lindsay a fi yn neud y caneuon fatha electronig. Nath rhywun yn Gaerdydd mewn rhyw blog disgrifio fel awkward pop. Awkward, lo-fi, hen. Nath ni weld hysbyseb yn Aberystwyth, brwydr y bandiau. Nath ni gyd sort of ennill y cystadleuaeth. Ynddo, a wedyn nath ni mynd i Maid of Vale, actually, tyd yn y Llundain. Recordio tunes. A wedyn nath ni kind of ffrio fo bobl syrthio allan. So just ni'n 2 ar ôl. Nath ni penderfynu yn y diwedd wneud caneuon. Cos o'n i mewn bands eraill a pethau. A nes i ddeud, be os nawn ni brynu beatbox, thing, i wneud tunes, a wedyn nawn ni wneud rai caneuon Cymraeg. A allan nawn ni gael ar y teli, pethau. So, angon, mwyn rhyw 15 mlynedd yn ôl. So, you know, mae wedi cymryd hynna. Da ni wedi dechrau channel ar YouTube. Da ni un fideo ar y funud, sef ti oedd yn cynhyrchu, golygu, efo ffôns. Nath ni wneud fideo ar lan y môr efo merch Lindsay, yn Lucia, yn actio, yn ansoddadoedd. Fideo nesaf fydd fatha mwy urban style i. Dwi efo baseball cap a'r skateboard a bydda yn mynd round drill, hangi round efo plant ysgol. Mae'n swnio'n dodge, ond mae'n oce. Mae'n oce. Dim dodge. Dim dodge, na. Mae gen ni fatha motto, from adversity. Fatha neithiwr o'n i'n trio recordio stwff. A wedyn, oedd y microphone ddim yn gweithio. Ia? A wedyn, oedd rhaid hwn bildio dodrefn flat pack furniture am 3 awr, yndoedd? A gael ceir yn ei ben. Goron neud y dodrefn, goron mynd i'r brownies. Ie, plant yna ddim just to hang around, na? And the horses. Ceffil, having a bit of a mare, doedd? So mare, ie. Wedyn, mae'n stwff fel yma sy'n dod yn y ffordd. A wedyn, ti'n ffeindio 5 munud, quick. Yndoedd? Do a quick tune. Oh god, diolch microphone yn mwyn gweithio. Or sing into this crisp packet. Bring it out, neu rhywbeth, a wedyn put an effect on it. That'll do. Bob it out. Nath ni wneud fatha 3 gig mewn tua pythefnos. Ac oedd o'n teimlo fo World Tour, cos o'n i'n hen, oedd o'n i'n sort of rock and roll. Oh my god, I can't wake up in another travel lodge, bydda fel o. Oedd o'n mental. Had him 4 pints. I think I'm overdoing it. Da ni'n wneud noson sŵn, yn y gwyl sŵn, ar Hydref 19. So dyle fod yn noson dda, ond so rhaid ni gweithio allan fatha pa set, wneud rhywbeth mwy diddorol a rhywbeth mwy gweledol, cos da ni'n dechrau gwisgo fatha suits a pethau. I mean, dwi'n ond yn gwisgo hwn cos dwi'n newydd ddod o gwaith, so ni wedi gwisgo fatha rhyw costiwm. Mae o wedi wneud, mae o wedi trio gorau, sbi ar y jumper ddi yma. Nice jumper, ie. Sbi ar y jumper ddi. Cas yn ham, neu jumper. Is it? OK, nice. Mae yna pethau ar y gweill efo ryddhau. Y plan fydd, neu ydy, ryddhau y caneuon newydd a so, mae yna 15 mlynedd yn does. So gael rhyw fath o ryw casglad sydd yn cyfuno'r y 2 beth. Greatest hits, B-side and rarities. Ella gael sort of clawr neis. Rhywbeth fel 'na.